Bene data, hari igihe twabayeho turi mu byaha, Satani ariko araturondera, imitima yacu yaguye isari, turi mu bugaragwa, tutabona iyo tuja n'iyo tuva, tutabona ejo hacu ukuntu hazoba hameze. Haleluya! Tutabona ukungene tuzobaho. Cya gihe wari imfubyi, utazi ko uzokwiga, cya gihe wari umerewe nabi, Imana igusanganye, Imana iragutabara, wibuka ushima. Dusangire ijambo ry'Imana tubona muri Zaburi 107, turahera ku murongo wa mbere. Nimushimire Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaye ibihe bidashira. Abacunguwe n'Uhoraho nibavuge batyo, abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwasi, akabatororokanya mu bihugu, mu buseruko no mu burengero, mu buraruko no mu kiyaga. Bayerereye mu bugaragwa mu nzira ica mu karere, ntibabona igisagara cyo kubamo. Bishwe n'inzara n'inyota, imitima yabo igwa isari. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo, abarongora mu nzira igororotse kugira ngo bashike mu gisagara cyo kugereramo. Abo nibashimire Uhoraho ukugira neza kwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoreye abana b'abantu, kuko ahaza umutima ufise inyota n'umutima ushonje awuzuza ibyiza. Abandi bicara mu mwijima no mu gitutu cy'urupfu, baboheshejwe umubabaro n'ibyuma, kuko bagararije amajambo y'Imana, bagakengera imigambi y'Isumba byose. Ku bw'ibyo imitima yabo icishwa bugufi no kuruha, bagatemba ntihagire uwubatabara. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo, abakura mu mwijima no mu gitutu cy'urupfu, aca iminyororo yabo. Abo bashimire Uhoraho kugira neza kwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoreye abana b'abantu, kuko yamenye inzugi z'imiringa, akavunagura ibihindizo by'ivyuma. Ibijuju bibabarizwa ibicumuro byabyo no kugabitanya kwabo, imitima yabo ihura n'ibyo kurya by'imyuga yose, bakegera amarembo y'urupfu. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo, arungika ijambo ryiwe akabakiza indwara, akabakiza kuja mu byobo byabo. Abo nibashimira Uhoraho kugira neza kwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoreye abana b'abantu. Nibatanga ibimazi byo gukenguruka, bakwize ibikorwa byiwe mu kuvuza impundu. Abamanuka baja mu kiyaga, bakagendera mu mato, bakadandariza hagati mu kiyaga, abo babona ibikorwa by'Uhoraho n'ibitangaza byiwe bihebuje, kuko avuga ijambo akabyura umuyaga w'igihuhusi ushira hejuru imipfunda yaho. Baraduga bakaja nko ku ijuru, barasubira bagacokera bakaja nko mu kuzimu. Imitima yabo umubabaro, bakazungazunga ijya nino, bakadandabagirana nk'imboregwa, ubwenge bwabo bwose bukazimira. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo, umuyaga w'igihuhusi awuhindura agahwekere, bituma imipfunda yaho itekereza. Amen. Imana ishimwe cyane. Ni zaburi ndende zaho. Haleluya! Bene data, tugiye kuvugana kuri rino jambo rivuga ngo ibuka wongera ushime. Haleluya! Gushima ngo bibuza umutima kwiganyira, gushima bibuza umutima kwihebura. Haleluya! Mwene data, ngo nimushimire Uhoraho kuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Haleluya! Mwene data, ndongeye kubivuga, niwibuke ushime. Haleluya! Wowe ushobora kuba utaragize ibibazo byo mu kiyaga, ushobora kuba utaragize ibibazo nk'ibi by'aba bantu, ariko nagomba ndakubwire ngo ibuka ushime. Haleluya! Hari igihe duhura n'ibigeragezo, hari igihe duhura n'intambara zitandukanye. Bigatuma twibagirwa gushima Imana, bigatuma twibagirwa ibikorwa Imana yadukoreye. Hari igihe duhura n'ibigeragezo, hari igihe duhura n'ibintu bibabaza imitima yacu, bikatwibagiza urugendo rwacu rwa kahise, ukungene twagiye tubona Imana, ukungene wagwaye ugakira, Imana ikagutabara, ikagukura ku gitanda mu bitaro, ikagusubizamo umwuka w'abazima, ukungene Imana yagukuye muri koma, ukabyibagirwa, ukabona uburemere bw'ikibazo uhuye nacyo uno munsi, ukibagirwa. Mwene Data, reka kwibagirwa aho Imana yagukuye, reka kwibagirwa iyo yagukuye, reka kwibagirwa. Hari indirimbo twahora turirimba ngo: "Ndashima Umwami yankuye mu ishamba," ngo "nariko ndahigwa n'intare," ngo "maze Umwami Yesu asangamwo," ngo "ankura aho hantu." Bene Data, hari igihe twabayeho turi mu byaha, Satani ariko araturondera, imitima yacu yaguye isari, turi mu bugaragwa, tutabona iyo tuja n'iyo tuva, tutabona ejo hacu ukungene hazoba hameze. Haleluya! Tutabona ukungene tuzobaho. Cya gihe wari imfubyi, utazi ko uzokwiga, cya gihe wari umerewe nabi, Imana igusanganye, Imana iragutabara, wibuka ushima. Cya gihe wari uguye isari, cya gihe wari mu nzira utabona imbere, utabona n'inyuma, wibuke ukungene Imana yakugiriye neza, wibuke urubyaro Imana yaguhaye. Haleluya! Wibuke iyo faveur Imana yakugiriye. Mwene Data, wibuke uwo mwanya Imana yakwicaritsemo, icyo kibanza Imana yagushizemo. Wibuke mu myaka 10, mu myaka 20, wibuke aho wavuye. Haleluya! Imana ntiyarabye uvuka, Imana ntiyarabye ikintu na kimwe, yarakuravye mu mugambi wawe, irakuzamura. Haleluya! Wibuke ushime, wibuke utange ibimazi by'ishimwe, wibuke ugende ushinga intayo, uvuge kugira neza kw'Imana. Haleluya! Wibuke ibikorwa byiza Imana yakoreye abana b'abantu. Bene Data, twebwe nama nabivuze, turabagenerwa bikorwa, nous sommes des bénéficiaires. Haleluya! Turabagenerwa bikorwa ba projet ya Yesu. Haleluya! Imana mu mugambi wayo nta bandi yageneye ibyiza. Bene Data, reka kuraba umengo wewe iyo uri, icyo kibazo wahuye nacyo kikwibagize ibyo Imana yagukoreye. Mwene Data, sigaho kwibagirwa, ongera wibuke kugira neza kw'Imana, ongera wibuke wa munsi ko Imana yagutabaye muri accident, ongera wibuke ukungene imodoka yononekaye wowe ugasigara, ongera wibuke ubwira Imana ngo merci. Haleluya! Jewe iyo ngiye mu rusengero nirengagiza ibyo abandi bose barimo, nkibuka Imana, urugendo twagendanye nayo, nkibuka iyo yankuye. Twari kure cyane mu mwijima, Imana idushira mu muco. Twari kure cyane ata n'umwe yatwiyumvira ko, Imana iradukurayo, itugirira neza. Mwene Data, ibuka ushime, ibuka ushime, wibuke iyo yagukura, ushime. Mwene Data, wibuka ushime ibyo Imana yagukoreye, kuko Imana ihaza umutima ufise inyota n'uguye isari, ikawuhaza ibyiza. Haleluya! Bene Data, Imana ibagirire neza. Umutima wawe uko wari umeze, uko wari ucitse intege, Imana ikongera intege, Imana ikongera ibyizigiro, Imana ikuremeshe, ikongera intege mu rugendo rwawe, hanyuma wongera ushima. Nta kindi na kimwe cyo kongera inkomezi nko gushima Imana. Haleluya! Nko kwibuka ibyo Imana yagukoreye, maze ugaheza ugashima. Imana ibahezagire, Imana ibagirire neza, Imana ibiteho, Imana ibahe impore mu byanyu no mu banyu, mu gihugu cawe. Wowe unyumva ushaka kumva ururimi rw'Ikirundi, Imana ikugirire neza, iguhezagire. Murakoze, mugire ibihe byiza.